háp nẳng du sai, nó páo đồng hồ, máy giặt máy điều hòa vòng hồn, nồi điện bếp ga vòng hồn. Nó páo lưng nang ơi vòng hồn. Đây, mâm, mâm xuống đây. Nang hả. Đây, mâm mà, đây, mâm về xuống đây. Đây, mâm về lúc chết đây, gà đi đấy. Hai dép vòng hồn. Hai mâm xuống đây, mâm đấy. Hai cái cây tiền đây là hai cái mâm đấy. Nó páo cô sen xuông vòng hồn, nó pay au hòm thưa khoa mơ vòng hồn. Ok lắm. Bảo cô chị dùng. Đẹp quá. Nó páo tam háp nhà pay tang, hả háp liu pay thay vòng ơi nó páo hả. Thưa khoa mơ vòng hồn, nó páo khảu tỉ kin tỉ da tỉ hút. Nó páo. Không thấy bao nhiêu người xem nhỉ? Nó páo mả tài an, nó lượn luông tài ăn. Mò liên kỳ. Thịt lợn đi, thịt lợn được rồi. Thì lấy mâm này làm mâm tang á. Thì bây giờ ba cái mâm thau này, mâm tang này. Nó páo chung nghỉ vòng hai tay mình vòng cổ, nó pay au phục au pha, nó páo ba au chứng mơ vòng cổ, pha chứng mơ vòng hồn. Nó páo tu mu bao, nó páo thao mu luông, nó páo tu mu bao đai pang, tu mu luông đai nê. Ma ca nọp đảy lê tỉ tên, ma quản nọp đảy pang lê da, bưng lưng pay lăng lưng đô ma, hào ha bên ma ca đô binh. Đô kiều binh kiêu ma mê tham, lông kiều lông kiều lan tham mê, đô kiều cai tham mê lê bên. Săn kiều kim kiều ngân mê tham con lê da. Lung nam au trong bưng pay ma, con nam trong sa pay bưng lung. Cung cưng lay trong hàng chính vị, số hết nam lung quỷ, số nhị thơ lung châu, số tam nam lung lay. Lay cha bô lay dăm lay son, lay cha bô lay con lay lăng, cha ơi lung nam lay con au cha săng. Lung nam lay lăng lao cha nhà, cha ơi thiêu lệ lăng bạc ta giá trị, thiêu lệ lăng nhà quan giá quê, quê lung quê tu năm quê đài. Quê con quê tu năm quê mày, lung này tính cha tròn, con nam tính cha cháo, ao cha tròn, cha ơi cháo thử lung điêu non, điêu cưng con điêu đâm. Điêu non con nhăng chăng, điêu đâm thử ra lầm, thử khắp nhà lai đùng, ta cá cơm lai tạm. Lạy cha lạy tung có cam điêu, lạy cha lạy sung tao cam ngon, chao thử tây qua năm răm răm. Lung nam pay qua veo bố có, nam ca căm bố chung, pay qua phay bố mày, lung này tính cha tròn, con nam tính cha cháo, ao cha tròn. Cha ơi chao thử ra thế thử tăng pay, mùng nam ra hử nam tăng phai, thử tăng phai bố đây, con tăng pay bố hào. Thơ lung lung sung lao ngược ta, lung nam lung xa lao ngược mày, cha ơi khân đây say lung làng, tam phản dăm tính ba say nam. Cảu phan ra đẳng cưng say món, tam phan dăm tính ba lung tròn, cảu phan dăm thơ kinh lung chao. Chao nam số em thêm lung cảu phan ma, lung nam thip hả thêm lung cảu phan bình, ma quay thêm lung. Từng lung từng kinh coi thêm hư, chao nam số, chao nam ba số em thiếu dừng thả, lung nam thip hả thiếu dừng chai. Thơ lung kinh chai mư đôi khe, con con kinh pẹc mư đôi khen, kinh xiên mư đôi tay, kinh khe mư đôi nàng, chao thơ bố kinh cảu tan lư. Nam bố kinh mư tan lư. tiền sung này. Cái này về đây ba cái mâm thau ấy. Cái tiền này là tiền này có ấy. Ba mâm thau lấy ba gạo về thăm ơn. Béo mà 8.200 này. Béo mà 8.000. Ôi, không ăn. Sư lông bô luôn lao đổi dài, con bô kin ngai lươn vi, bô pay tảng qua đông ca vi, bô kin tảng pia đi ca sông, bô non tâm đối eng. Bô non keng đối nong đối nả, cha ơi ôn lì cai pha lông tròn, tỉ cai cưng lông sao. Sao nam bươn ching chok lâu bốc, mông nam bươn ching chok lâu bàn, trăm một nhang pao cha tăng. Ti ngột nhang pao thủ pay bình, hà ngột lâu ngai tăng lâu sớt cân công. Lông ngột lâu tuổi và xa quê biêu, chân ngột lâu mắc bình pô luông, pet ngột lâu cha ngai lê bình, ăn ti pham ti lê đón cha, ăn nơ giao ti chân đón tương. Câu ngột câu ép đà, bà kinh cho ca cũng cùng hai bài vừa mặt lùng bố phân cây, thử con mặt thay bố bay quân mù. Au cái té bể ra đường lắm tay vào. Ôi, bùa lập lâu ký tăng công, mấy mâm mình bát gạo. Lao sừng tăng nhị, tăng nhị bên ba cả lông công, tăng công bên ba quan năm sao. Ba cả năm công an năm thân, ba quan năm công tàn năm thôi, ăn mòn thôi ốc sông tu nọ, chỉ mòn lấy ốc nọ tu sông. Sa mòn thôi nhà lông kín ên, khi mòn năng sinh kiên nạp thân, nam sinh an nam thôi. Ba cả năng sông an si bằng. Ba quan năng sông tai chip lê, ba cả chip đáy lê đi bên, ba quan chip đáy. Ba cả chip au lê thay bom, ba quan chip au pang thay vi. Au pang thay đăm ma chip au thay ba thay đăm. Hu này ma chụp trong vòng, hu pang này ma chụp trong vòng hùn. Vòng hùn na hù chân cha, ên đang đảy đi em ép tì điện cuộp thôn khi ưng tì tuần mê nương cuộp. Vòng hùn hù dưng cha, đảy chân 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 cuộp linh tì. Kham ngột văn số, tuột nên vòng xa sân tuột số. Mà tu lao kẹt cưng, mà cha lưng kẹt đi. Ơi ba cả chip đáy lê đi bên, nhà quan chip đáy pang lê ra, bân phân mà nó pang, bân phân mà nó lê, nó khô mà đin lùng. Nó khổ lùng bên tay, nó bao ngăn tân thư bé kê, nó xả sưng đơ hắc mắc lăng tàu, nó bao đầu hàng em, nó cả đến cả đuôi. Nó kim ma cu nam nai nó mắc lăng cai bột, nó pinh tăng mắc cháo trên kim ngân viện bảo, nó bao quê tai vì nó xả đi may mắn. Moi lục moi săng mắc đi lu, moi mon moi săng qua đi, nó bảo tư phải thấy tăng phần. Sư phải đăng tăng vi, đây mày bay thiếp thu, đây mày ổ thiếp ly, mày pan ma thiếp thu ảo đi, mày phi ma tâm đi ảo mắn. Nó pê ảo chung ỉ vòng ai, bay mình vòng. Cái bà này, mà tụi mình đang này mà bạn nhỉ? Nhưng mà để cái tên này thì các bạn cũng không sao đâu. Đã mư, mổ miền kiến he cá nồi điện bếp ga hư vòng. Hay áo này. Tivi tủ lạnh hư vòng. Các bạn không chịu vào sang bên này ngồi. Các bạn sang bên này ngồi. Áo này là ngồi. Nó pê ảo ô tô xe máy, xe Nó pau a, mu a, au đọc bong, hai dép mơ bong. Au đọc, au đọc là cái nón. Tay này. Đọc cả đọc. Đọc. Nó pau đon na, au ti bi tu lai ma đồng hồ a, hom đồng hồ a, bong. Nồi điện bếp ga, máy giặt máy điều hòa, bong hồ. Nó mà em đọc điện thoại đi, nó mà đi. Nó điện thoại thôi mà, điện thoại di động rồi. Các bạn nghỉ đấy, còn em. Nó pay au a, lươn hua trong tu lươn luôn trong tặng, năng hầu năng hà, bong hồ, hom cửa khóa mơ bong hồn. Nó pau hai dép mơ bong hồ a, nó pau thuần tam háp nhà pay tang, hà háp liu pay thay. Đảy mảy ổ lung nhục tay tăng bong, đảy mảy đảy lục tu lao tăng vi. Nó pau a cô sen xuông bong hồ, cô béo cô hoa bong hồn. Nó pau lai a phưn lai pha, pha chưng mơ bong hồ a, hai dép mơ bong hồn. Ơi a, nó pay au a. Nó pau lê hô dưng cha đẻ chân chân số bên pi thang hồn mặn số hốc thuôn đen. A mơ tăng hồn ma a thôn pi. Nó pau khảu dú bên, nó pau lêng dú háp, nó pau nẳng dú chai. Nó pay au a, cái giấy tờ. Nó pau a, tô khảu, nó pau tô khảu ma. Nó pau tô khảu, tô khảu ma. Nó tô la bong, nó tô bong, nó tô bong hồn. Ơi, căm a tô đảy căm. Bong ơi a, căm tô đảy căm, tô măn tô. Nau sự ra khai au đảy ra. Tô nai sự ra khai au đảy ra. Tô nai sự ra khai. Căm chơ sự na khai. Căm chơ tự na khai. Căm au đảy ra. Căm au đảy ra. Kin lai măn păn lai ton. Kin lai măn păn lai ton. Nọc ra nọc pay. Nọc mà, nọc pay mà. Pay á. Ta bắt đầu nọc này, nọc pay mình sang này, nọc pay mình sang, nọc hòm sang. Nọc pau thư, nọc pau ăn, nọc pau điêu pay, nọc pau thư, điêu pay, nọc pau, nọc pay, tay tức lông tay, tay tức ngân, tay tức lông tay, ki bang, ki chang, ki chang. Sen sai tức lông chang ki thôn. Sen sai tức lông chang ki thôn. Đô la ai năm cúc tô say, đô la. Đô la ai năm cúc tô say. Na sen na Việt Nam, âm dương lễ thôn. Sen na Việt Nam dương lễ thôn. Âm dương. Âm dương lễ thôn. Dương đô thôn. Sen sai. Tay tức lông tay sen sen. Tay tức lông tay sen sen. Sen sai tức lông chang phang phang. Sen sai tức lông chang phang phang. Nọc pau mă tai an. Nọc pau mă tai an, lươn lông tai ăn mo liền kim kim liền pia. Song tai lông tàu ba sư, tuần ta ôm vong hồn. Nâng ơi nọc pay, nâng ơi nọc pau. Kinh hết dây dép bừa. Nọ pau tu mu bao, nọ pau thao mu lông, tu mu bao thi phung, tu mu lông pet kinh. Ba cả nọ pay đảy lệ bên, nọ đảy pang lệ ra, chứng ngên đảy con lưng tỏn tang. Pay mà ơi, cái bà mày. Cúc cưng đảy phương Nam tỏn lô, lưng người tỏn lô chu mu đài, tỏn tang quan cô pau không vang mày đấy mà. Kha mi măn khe qua hông. Kha hông mi kim măn qua hông. Nong nong căm điu cúc nong tang. Cung cưng căm điu ra đòn tang. Khai này bên sơn ca tân tình. Cung này bên sơn quan tân ma, tân kiều, tân kiều mà mê tam, tân kiều lục kiều lan còn tam mê, tân kiều cải tam mê mê mê. ꞌsê ꞌcú khửn ꞌnưng ꞌmến ꞌnưng ꞌmạy, ꞌsê pang ăn nhả khay ꞌmự ꞌvến, au chả ꞌva cả lông ꞌmắn chết khửn sông. ꞌSê pang ăn nhả lông khửn khai, khửn khai ꞌmự, khửn khai khắm mẳn, khửn khai khai nả, khửn khai khai khắm khai tỉ ꞌmự thỏng tam tam tỉ, khai khai tó điếm tỉ. Sông đảy tô điếm ꞌma, sông đảy tô điếm ꞌma, ꞌsê ꞌcú ꞌma, ꞌsê ꞌcú khửn khai ꞌtẹ, ống ꞌhô cha nọng cha, ꞌcúng ꞌmí dô dô ꞌmí khay, khay phát dô khay ꞌtẹ, khay ꞌmô dô khay tảo, ꞌma tảo ꞌcúng tô lô điếm, ꞌmướng khay ꞌtẹ tự tin tự tin tảo ꞌtẹ. Song săng ꞌmí dô phang, ꞌmí a pang ꞌmí dô đảy. ꞌSê ꞌcú ꞌmự ꞌva cả ꞌmí pang, ꞌsê ꞌcú khửn nhả quảng ꞌva cả ꞌsịn ꞌsịn, ꞌsê pang ꞌsịn ꞌva pang nhả khửn ꞌva quảng ꞌsịn ꞌva pang nhả khửn ꞌva quảng ꞌsịn ꞌva. ꞌVa cả ꞌcú nhả cang ꞌchí pang, ꞌva quảng ꞌcú nhả khửn ꞌchí pú, ꞌva khay ꞌcú đảy pú đảy khay khong cả sông quảng đảy, a khay a sông khong ꞌcú, sông khong ꞌcú ꞌma ca, sông khong ꞌcú ꞌma ca, au kết tự, sông khong ꞌma ꞌma, sông khong ꞌcú ꞌma ca, tu lưng kết quy. Bơ bông cỏ dua dăm ꞌchí tay khong, bơ la bông cỏ dua dăm ꞌchí tay khong, dăm săn dăm mang tay khong, lông đi dăm khâu tay sa, lông nhăng đi dăm khâu ta sa, lông la nhăng bên pa bên tăm khâu, ưa bên leng du hí khâu du bên leng du háp năm du chai. Bay cái tiền nha, chọc à. Bong ơi, nộp số bong khổ tí căn mà. Nộp bang bong săn đảy dùng. Bong ơi, bang đảy kin ti bơn bô vi. Bong ơi, bang đảy kin ti bơn bô ti. Kin cá ti bô pơng. Cá ti bô pơng. Kin pia bơn bô tồn. Ti bơn bô tồn. Nộp pơ ăn ôm mi. Nộp pơ ăn ôm mi. Chi hử ăn ôm cư. Chi hử ăn ôm cư. Nộp pau pắt khảu pê. Nộp pau pắt khảu pê. Nộp pau mẻ cay đăm. Nộp pau mẻ cay đăm. Nộp cay mẻ ma hét păn nè. Nộp pau cay mẻ ma hét păn. Mô đăm ma mự chông lông ti ma. Mô lông mự chông lông ti ma. Tay lú, nộp pau lăng lai. Nộp pau khảu tù bên. Nộp pau sám ăn nhà với con. Nộp ăn đó, nộp ăn. Nộp pau nằm tù dài. Nộp pau sông dài ti đô. Đây à. Lương ti đô. Mà ti số lương này. Ai, ti nộp thư phải phải tăng thăn. Nộp pau thư phải phải tăng thăn. Thư phải tăng tăng đi. Đây mày phải tiếp tổ. Đây mày ô tiếp đi. Mày păn ma tiếp tổ au li, mày khi ma thập đi au măn, khăn tổ khăn mê thập ma con, khăn lục khăn lan chính đêm hàng. Ma ca nộp đe cu lệ bên, ma quan nộp đe pang lệ ra. Lung nam song bưng pay ma, con nam song sak pay tưng lung. Cung cưng Khay trong hang ching quỷ, số hết năm lông quỷ, số nhị thơ lông châu, số tam năm lông lay. Lay cha bô lay dăm lay don, lay cha bô lay con lay lăng, cha ơi lông năm lay con nao cha săng. Lông năm lay lăng lao cha nhà, thiêu lệ lăng bên bạc cả giá trị, thiêu lệ lăng nhà quan gia quay, cái lông cái tu năm pay đài. Cái con cái tu năm pay mày, lông này tỉnh cha thon, con năm tỉnh cha chao, ao cha thon, cha ơi chao thở lông điêu non, điêu cường con điêu đăng. Ha ya. Có ha ya. Điêu non con nhăng chăng điêu đăng thở ta lâm thở khắp nhà lại ông pha khắp. Ha, cái này giờ cho mẹ mưa. Mình tăng vào taxi. Ôi, ôi, ôi. Lay cha lay sung bốc cam điêu, lay cha lay sung tao cam ôn, cha ơi chao thử pay cá năm răm răm, mông năm pay cá bèo bô con. Non ma năm cá căm bô chung pay cá phay bô mày, lông này tỉnh cha thon, con năm tỉnh cha chao, ao cha thon. Cha ơi chao thử lông điêu non, điêu cường con điêu đăng, điêu non con nhăng chăng điêu đăng thử ta lâm thử khắp nhà lai ông pha khắp tâm lai tam. Lay cha lay sung bốc cam điêu, lay cha lay sung tao cam ôn, chao thử cha thế thử tăng pay, mông năm ra ơ năm tăng phải. Cha ơi thử tăng phải bô đây, con tăng pay bô hào. Thử lông lông sung lao ngược ta, lông năm lông xa lao ngược mày, cha ơi khân đây say lông làng. Tham phan dăm tính ba say đam, cẩu phan ra đăng cưng say mòn. Tham phan dăm thử thế lông thon, cẩu phan dăm thử kinh lông chao. Chao năm mau số ết thêm lông cẩu phan mà. Số ết thêm lông tham phan mà. Cha ơi số ết thêm lông tham phan mà. Thi pha thêm lông cẩu phan binh mà ác coi thêm lông tầng lông tầng kinh coi thêm hư. Cha ơi, chao ơi, số ết cứng năm. Thiểu dương tha. Thiểu dương tha, thi pha thiểu dương chai, thử lộc kinh chai mư đôi khêk. Thử con kinh pẹt mư đôi thên, kinh dên mư đôi tay, kinh thay mư đôi nàng. Chao thử pay cá, chao thử bô kinh khâu tan lư mông năm. Cha vay hỡi con hồi hộp lại. Mông năm bô kinh nơ tan lư nàng du ba sung tai ba du tai sung điêu. Chao năm kinh xa điêu đôi thên kinh dên đôi tay, ăn nơ kinh chân nhỏ, ăn ngọng chóc câu bơng. Chao thử ta thế thử tăng pha. Cha thế thế, chao thử ta thử tăng pha, con pha, con tăng pha, tăng pha, tăng pha. Bô luôn lào buổi trai, thử con bô kinh ngai lươn đi, bô pay tảng ca đông ca vi, bô kinh tảng pia đi cáp sông. Bô non tăm đuổi ên, bô non tên đuổi nong đuổi na, chao ơi tai phả lông non đi tai lưng lông chao. Chao năm bươn chinh trong lâu bô, tam một nhăng pao thử cha tam, phi một nhăng pao thử mày đi, tam một mâm nào có, lâu rất khân. Mâm nào cũng có. Lấy tiếp lên trước mà. Lông một lầu buổi pha sa buổi đốc, chân một lầu mắc tinh pô luồng, pet một lầu cha hai đi tinh, ăn đi khám ký lê đón cha, ăn nơ chào cao kỳ châm đón tương. Câu một cẩu hết na pia kinh chốc, cũng phửng hai bài phửng heo, thư lục mặt lung bô khân cây, lục nàn bắn khay bô bay khân mù. Tôi không lập lâu ký păng cùng, ép pi lập lâu sưng păng nhị, păng nhị bên ba ca lông mông, păng cùng bên ba can lông chao. Ba ca năng công an nằm thân, ba quan năng công tan nằm thôi, ép mon thôi ốc sung tu nọ, nhị mon lấy ốc nọ tu sôn, răng mon thôi nhà lông kinh ên. Khi mon nhang sính pên nẳng thân nẳng sính an nẳng thôi. Ba khả nẳng song khăn sí pang. Ba quan nẳng song tai sí u, chít au mỏ tí chụp tong, chít au pang chuốp ví, chuốp ví thong vong cô, chuốp vong thong vong ôn. Chuốp vong ôn ma ta lu lao kek thơm, chuốp vong săn ma tu lao kek kì. Vong cô ma tu lăng pay lỏ pay, bơ cha lăm con. Bơ vong cô ưn bơ tu tay tay khăm bô, bơ vong săn lụ thô tu lao tay khô. Mơ son chổ kin lê, du son chổ kin lê, mơ son chung ma kin chít. Chít đảy cu tỉnh. Ba vong ôn chít đảy cu tỉnh pên, vong ôn chít đảy pang lê da. Băn phăn ma đo pang, băn phăn ma đo cu, đo khâu ma kin lung. À, mama của mình. Con nào đây? Lấy lên đây một bát nữa nhé. Vâng. Đo khâu lung kin pay, đo pau băn phăn thơ pek kê sa sưng đơ hắc mắc lăng thâu, đo pau đau ang en, đo ca đen ca đuôi. Đo pinh tang mác chao, chen kin ngân vin pao, đo pau quê tai vi, đo sa li may mác, moi đô, moi săng mác đi đô. Moi mon, moi săng cô mê phung, đo kay cô mâm măng, đo kay kin kay ngân mâm măng cu, đo pau tung mu bao, đo pau thao mu lung. Nó pau tu mu bao thị phung, nó pau tu mu lung pet kin khăm. Nó pau lưng kin pơ vong cổ, lung hơ vong săn. Nó pau chúc kỷ vong ai pai minh vong cổ. Vong đơi. Vong đơi. Vong đơi. Nó đơi, nó đơi, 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 vào đây nó đơi. Dạ, nó đơi vào đây. Đây là chanh muối. Nó pau kít ư vong ba bổ tâu ai. Nó pau săn tâu đét. Nó pay hơ vong săn tâu đét. Nó pau thơ thơ kha vong bổ. Nó pau thơ thơ kha vong bổ. Nó pau vong thơ kha vong săn. Nó pau tiêu phải đăm lăm khăn phải bư. Tiêu khăn nả vong săn. Nó pau khăn chay lông chang tay chang sên sai túc ngân ra lông chang ký tút. Khay túc lông tay sên sên. Khay túc lông tay sên sên. Sên sai túc, sên sai túc lông chang phan phan. Đô la ai năm đô la ai năm cúp đô say. Việt Nam ma ma ba ma phủ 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 cái đền âm nưng. Sên na Việt Nam sên mi đô ma đi mi đô thun. Nọp mạ tai an. Nọp au mạ tai an lươn lung tai ăn mo liệt kinh kinh liệt nhà. Song tai bơm thâu ba sư thun đa ôm vong hồn. Nọp au wa sư tai khay tai. Nọp au nọp bên kinh hết ư vong hồn. Wa nuôi điệt bếp ga dày ra ư vong hồn. Nọp au xe máy, xe dìm ma, xe đạp ô tô ư vong hồn. Nọp au tivi tủ lạnh ư vong hồn. Điện thoại. Nọp au điện thoại di động ư vong hồn. Máy giặt máy điều hòa. Là đấy cái hả? Món nào có này? Xuống hết chưa? Nọp pê au Mổ chưa? Mổ làm treo lên khô khô cho lấy bây giờ lấy. Con này nó có nước này. Lau lau đi, lau đi cái nước. Đà hai đó ư vong hồn, giày dép mơ vong hồn. Nọp pê au wa hom thư kha ư vong hồn. Nọp au pha chưng mơ vong hồn, hom thư kha mơ vong săn. Nó pau sam hắp nhả pay tang, hả hắp liu pay Thái, đảy may ổ lung nhục Tây tăng hông, đảy may đảy lung tu lao tăng vi. Nó bô hơ vong cổ du nhục Tây Tây khăm, bô hơ vong săn lung tu lao Tây khô. Bác cả kể tiểu sai, bác cả kể tiểu sai, ya quan này tiểu sự. Păn đơ ô chợt tô tì ăn. Păn đơ ô chợt tô đơ hàng, từ kể tiểu sự lách đơ đàng. Sực lách bô thả ca, sực bô bô sa công. Sực lách bô sa kha, sực kha bô sa công, bô sa bô sa kha sa công. Pất bác cả pất pay 30 ăn khô, lách ca 70 ăn khô. Bác cả pất pay 30 sa, 30 ăn khô, lách 70 ăn khô kha. Khô lách bô tịt cang. Khô lách bô tịt cang. Khang bô tịt cang. Khang bô tịt cang. Khang bô tịt cang. Mắc lưới. Vong ơi, căn tị đảy kin đin đảy du. Vong ơi, ao tị đảy kin đin đảy du. Lục lơn nhăng bên khảu pay sa. Lục lơn nhăng bên khảu pay sa. Lục la lục bao lục liu nhăng bên pa pay tăng. Khảu du bên leng du. Nọ ao khảu du bên leng du háp nâng du chai. Vong ơi, bác ca nó bác ơi, bác ca nó pú ư vọng sân pang ư vọng bồ. Bác ca au wa lạy bưng phai na bác ca nó au lạy bưng phai na bác bồ. Au lạy bưng phai na bác bồ. Nó au lạy bưng phai na bác bồ. Au lạy bưng phai na bác bồ. 30 ma mẫu khảu na. 50 mẫu khảu ni. 50 mẫu khảu ni. Khảu la đăm song mù. Khảu la đăm song mù. Khảu la đăm song mù. Khảu nu đăm song màu. Khảu nu đăm song màu. Nó pư ăn óm mi chi hư óm đi. Nó pư ăn óm mi chi hư ăn óm cư. Nó pau bắt khảu kê. Nó pau bắt khảu kê. Nó pau mê cái đăm. Cái mê, đây là nó chụp này. Chụp khảu này à. Đây là nó phải theo từ ngữ. Nặp pa mua mê mưa hết là phẳng cây đăm mà, cây đăm 19 ký kể. Đấy. Nặp au mu mê mà hết phẳng cây đăm mà chi. Mu mê phải mưa hết phẳng. Mu mê mà hết phẳng. Mu mê. Cây đăm phải sinh sơ mì bể, mu mê phải mưa hết phẳng. Pê ngả pê, pê là nó sinh ra nhiều ấy, đẻ nhiều ấy. Cây đăm, cây đăm mà sưng. Nó vào tu ra, nó vào tu mu mê, từ từ, bắt khảu pê, mê cây đăm. Nó vào bắt khảu pê, mê cây đăm, mu mê 19 phân, mu đăm, cây đăm, cây đăm, cây đăm sưng, cây đăm sưng pê. Mu mê 19 phân. Mu mê sưng 19 phân. Chí, chí à, là chí phân. Chí phân có là lập mình. Cái lăng mà này con, cái của con á. Không phải nước chanh muối đấy, cha uống đi, nước chanh muối. Ba cả nó au mạ tai an lươn luông tai ăn mò liên khinh khinh liên pia. Song thái bân thau ba sư thuận đa ôm vong ngôn. Ba cả nó đây lệ tỉ bên đây pang lệ ra chứng minh này con lưng tòn tang cúc gương này phương Nam tòn lô. Tòn lô chủ bố đài tòn tang căn bố bao thử khang mi ngân thế qua. Qua hông mi kinh ngân qua hào công nọ hông tâm hiếu phúc đòn vang. Cung cương tâm hiếu ra đòn vang. Khai này đi bên khơi ta tâm bình. Phải nè. Con gà bàn thánh lên chân cô, cắt động hay là gốc chân lên, cũng gốc chân lên, gốc chân lên. Cũng luộc nhá. Cha ơi, xin nằm. Con mời các bà xin nằm nhé. Con nằm đi cha, xin mời. Ê, đi, đi mà dặn, mà dặn luôn. Qua hồng đi kinh mân qua hồng, lòng tâm điêu thúc đón tàn, ung ương tâm điêu ra đón tàn. Ai, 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 từng ra từng. Quay được. Có quay được mà, quay về xong là thầy mới thấy hết rồi, quay về được. Ừ. Càng tốt. Mỗi bác năm nén hương. Bố lăm. ꞌva tia khăn ꞌna tản chao cưng. Ê bang tí khăn tản chao cưng, ꞌva tí khăn tản chao cưng. Chao cưng đi ꞌva chao cưng, ꞌva chao cưng đi chao cưng đi phép. Ôi, đi này quay về cái đỏ này. Hả? Cái đỏ lắm. Cái này đỏ lắm. Cái này cái cây. Là có nghĩa là bóp cái cây, cái đũa để cắm vào cái cây hương cho nó đồng lắm. Lấy đây, lấy đây, lấy đây. Đây, ra đây đã. Để đây cho quay vào. Cái tay vào bên cái đó. Cái này luộc chứ được, luộc lâu rồi đi này. Luộc chứ được. Cho vào đây. Nội tạng. Tiết. Con rất là nhiều yêu thương. Xin chào mọi người. Ngủ ngon. Chúc mọi người vui vẻ bên gia đình, người thân, người thân yêu. Dạ, chơi được lô, được này đi chơi tối đi làm chút. Ai biết không sao. Vừa xinh ngắn vừa giỏi nhiều lắm. Alo, trời ơi. Cảm ơn chị. Thả hai cái tip mà đủ luôn. Vui. Không, hoa phải, cảm ơn mọi người. Ai giời ơi, mặc ba mặc cái đèn, đèn. Hơi, tăng. Đốt ở đây mấy que? Một à? Đó. Đốt ở đây ba que đấy. Chứ hảư tung băng. Báo quần lông, tung lông quần lông. Hảo. Cái này. Quần lông mà. Đừng ngồi, mọi người thôi. Làng phá xóm. Cho con sạc một tí đi. Đây. Máy con hết mất. Mù bao đấy, khá nào mù lông. Mù bao quần lông, mù lông quần khếm. Mù lông pák khếm. Pák khếm á. Ừ. Hàng tươi, hàng tươi này, hàng cá tươi, hàng tươi này. Không biết là ai. Chứ nó ra mọi người. Bắt bà nên chuyện này bà khăn khăn mà sắp xong. Đẹp đó, được cái này. Ok, ok, chắc ra, chắc ra, chắc ra. Lôi cảng kéo, cảng kéo xoay này, bây giờ, đây con kinh tế con dài, rồi con đấy. Câu bát. Thấy chưa? Câu bát này không. Câu của thu bên này à, kia bom. Ê, bát này, bát đáy rồi. Bây giờ té. À mà hết bên này. Khẩu súc nó mi khẩu súc nào, khẩu nu lông nhỉ. Au chip mù bát của quần lông, au tung. Không, cái kia phải lấy bát gạo về thắp hương thôi, không phải lấy cái kia đâu, không phải lấy gốc chuối đâu. Lấy bát gạo đi về thắp hương đi, lấy năm que hương. Vừa xinh gái vừa giỏi, nhiều lọc cái Thái ní. Người ta chúc thế này thì mình hăng hái. Giờ này con chưa được ngủ, mai không biết dậy đi làm đâu. Có buồn ngủ đâu ê. Lúc vào đây đi nhằng khi giờ nó mới ngon. Vậy có làm cái nó vui nè, nè xem mẹ cái gì đấy. Hử? Du đai ở nhỉ. Cha ơi. Tên ở tôi non. Cha ơi, đi đâu ý? Cha ơi, mình đi đâu thế? Bay bàn yang gà vừa rồi. Đi đâu thế? Hay, ê, là ya. Bà tì khả khăn, bơi khăn măn mà mà khăn măn cần đi. Au lộc mà này mèo tốc khăn béo này nó bốc cha cháu nó bay phẹt phẹt phẹt. Ừ. Ăn này con hết đấy. Bà này cha thằng này phảu này cái nan đấy, tám tu xẻo này, ton. Ton tròn. Để hai bên đi cô ơi. Để xếp ra hai bên con lợn. Thì con này, một răng con này, nhà họ bảo nộp cái bài mình, nộp cái hươn con. Mẹ, mi bạn, mẹ cha đang nộp hú phơn, cái thế là này hú phơn nha, hú phơn vong cổ, lợn lông vong săn đây, nộp này. Nộp ao, hú lợn lông vong cổ, hú phơn vong săn, nộp chúc ỉ vong ái, nộp bài mình vong đơ, nộp kiếp phử vong cổ tàu nai, nộp mau vong săn tàu đét. Khi nộp sướng sửa khá vong cổ, hòm sửa khá vong săn là cái sướng là cái hòm, và sướng con chứng và hòm mình chứng pèn. Chứng khay pác và hòm, và hòm ấy mình mi pèn này. Hòm sửa khá vong săn này. Nộp ao ngăn khay tức lông tẩy kỷ tráng, sen sai tức lông tráng kỷ tốt, nộp ao sướng sửa khá vong săn, nộp ao tiêu 10 tiêu, 20 tiêu, 40 bộ sửa khá vong cổ, ban này chứng và 20 tiêu cân nả vong săn mình chứng giàu. Nộp ao 40 bộ sửa khá vong cổ, 20 tiêu cân nả vong săn, ban này niệm tiêu phải đắm lăm khăn phải phước, ngăn khay tức lông tẩy kỷ tráng, sen sai tức lông tráng kỷ thuốc nè, ngăn khay tức lông tẩy xiên xiên nè, mà nằm tam cái xiên xiên nè, ngăn tráng tức lông tráng phản phản, ô đô ngại cốc cũng mi say, đô la Việt Nam au mi thốn. Việt Nam au mi thốn nè. Nhìn chị Ngọc vừa trẻ vừa xinh gái vừa đáng yêu tài giỏi. Ôi trời ơi, đang chuông lại đó. Xin cảm ơn. Nhà này làm được lộc á, trời mưa đi hả nhở? Chắc nó phân tốc mì lộc. Cái này cho gốc chuối xuống dưới phủ gạo lên trên được nhỉ? Ừ. Cha ơi, hôm nọ nha, con đi làm ấy, con đang dưỡng mi như này, xong con đi làm. Thế xong rồi cái lông mi đang dài, xong cái vòng vào nó hút thuốc, thế xong cháy hết lông mi. Thế hôm nay con hút đâu nhỉ? Mày hôm nay không hút. Xong rồi như con gà chọi ấy, không có lông mi. Bây giờ đang dưỡng mi rồi, đang dài rồi nhá. Không có cha ở nông nghiệp mấy bà chứ bảo, mừng kinh cái nhà là mừng nông là hay là uống cái thuốc gì cái da chừng là đấy. Uống thuốc trường sinh. Trường sinh bất lão. Trường lão. Bảo là uống kem trộn. Bảo là em dùng kem trộn đấy, bảo thế. Ngày ăn hết một hũ kem trộn là được. Trắng từ trong lòng, từ tóc khảy, từ óc. Con đảy từ trắng khảy, trắng to. Trắng nó. Đi sửa tăm đảy cái nọ. Xin chào pi nọng đang xem live. À, cái này. Nộp cái sen, nộp sen live cái. Hôm nay không biết làm sao livestream làm sao mà không có lên hiện người xem nhỉ? Có, nhưng mà mình lúc đi nó biến đổi. Chơi bây giờ fan mới bây giờ. Không phải không hiện người xem, không hiện bao nhiêu người, số lượng người đang xem live ấy. Nó, ba lần thì mình ba lần chỉ khẩn. Có lúc có mi ăn cái cân bên này, mi thắn cái số. Ừ. Mi lúc mà mi cần bình luận mình mới hiện lắm. Cái này hay là do ăn máy lò vải ép ra? Không phải, máy của mình bị tham lam. Hay mình phát lên nhiều máy nó không hiện, nó không chấp nhận mặt mình. Quốc tế lao động. Quốc tế lao động, lao động là vinh quang mà lang thang là chết đói. Bữa nay au chìa khóa, au kim ngân, bà tắt khẩn tình lăng tô mu bấy. Au mặc pia thiểm mà ai có ăn hua mình bấy. Ai đô. Đang xem đây. Đây nha. Đây, người đang thả tim đây. Mọi người, người đang thả tim cho em đây. Sinh nhật. Em Hằng ơi, em Hằng. Chào em. Chào em. Chị ở đây từ chiều. Chị từ chiều xuống đây rồi nhá, giờ mới thấy em ngồi ở đây. Chào em, chị ngồi đây từ chiều. Chào em, chị ngồi đây từ chiều rồi. Giờ mới thấy em ngó ra đây. Thôi chào pi nọng nha, em kết thúc live đây.